rangatira mā, nau mai whakapiri mai rā ki te hōtaka nei o Pūkana. Āe, he hōtaka motuhake e haere ake nei e hoa mā i te mea e hāngai ana tēnei o ngā hōtaka ki te wiki o te reo Māori! He reo waitī, he reo rōreka tōna, ka mutu koia tētahi kaiwaiata rongonui e tino ngākaunuitia ana e Aotearoa whānui. Kia ora e mara. Kia ora rawa atu. Kia ora e te wi. Oh, tapu katoa, tapu katoa tenei ringa. Ka hoki mai a Stan ki Aotearoa, ka mutu ka whakawhāitihia ōna hoa waiata ki Tāmaki Makaurau nei, hei hopu i ngā pikitia e hāngai pū ana ki ngā kupu me tōna kaupapa matua. Āta whakarongona, me aroha anō, kia hua ko te pai, kia tau tō atawhai, manaakitia mai, Aotearoa!